Yabona ndilungisa inwele mandinibuliseni bethunana namhlanje imini yami endibawela ngayo uthetha nabantu abatsha. Bantu abatsha ndibawela khe ndibhekise kuni namhlanje kwakhona. Bantu abatsha kunezinto efuneka nizilumkele ebomini njengoba niphila. Ewe siyayazi mininzi imimoya ekhona apha phandle. Khona izinto ezininzi ezikhoyo apha phandle ezikhapha abantu. Kodwa nani funeka nivula amehlo ebazalini benu. Funeka niwavula amehlo ngabazali benu ngoba abantu abatsha ndifuna uxoka. Ngaphandle kwaba bazali akho nto eyawuthi ilunge kubo. Bawa bevuka nani abazali. Kufuneka nani nihlale phantsi nikhe nicinga apho nisuka khona nabazali benu. Athi umntu noba wenza ntoni emzalini wakhe acinga apha asuka khona nomzali wakhe. Akho nto ibaluleke njengomzali mntu omtsha. Kukho abantwana ababadingayo abazali abangasenabazali. Abalila imihla nezolo befuna abazali bengenabazali. Kodwa kuthi ngoba sikhona singabazali babantwana bonke bakwazi ukukhalela nakuthi apha. Banakekeleni abazali benu lutsha. Sijongeni indlela eniphatha ngayo abazali. Kubalekile ukuphatha abazali ngendlela. Nizawufundiswa ngubani xa umzekelo ningabahlonipha abazali? Kubani luza nibonisa indlela ngoba abazali ngaphandle nje kokuba bona bengabazali bafike phambi kwenu kaloku. Nina nifike bekhona. So kubalekile ubahlonipha and badala kunani. Badala abantu kunani. Ibuhlungu inhliziyo yam xa ndibukele umfana omncinci kangaka yena eqhaqa umama wakhe ngolaa hlobo. Mama wakhe omzalayo umqhaqa umama wakho ekuzala umama wakho. Uyayazi uba lukhona uhlobo lokuqhaqa umzali, umbulale, umqhaqa enyameni. Libe khona uhlobo oqhaqa ngalo umzali ngamazwi. Ayaqhaqa amazwi emzalini, ayabulala amazwi emzalini. Zijongeni into amanizithethe ebazalini benu. Zijongeni nendlela eniphendula ngayo ebazalini benu. Indlela enibaphatha ngayo abazali. Ngoba naxa bengekho ababazali anizukwazi ukuziphilela. Andifuna uxoka. Andifuna uxoka ngeke nikwazi uziphilela. Kukuthetha nje laa nto ethi umntu ayisuka ndingakwazi ukuphila mna ndingenamzali. Kuzoko umntu ethetha nje into angakayiva yena ngesiqu sakhe. Baxabiseni abazali. Umzali wakho mxabise. Uxabise nomnye umntu omdala kunawe ungumzali yena qala. The minute uxabisa aba bantu andifuni noniqhatha mna. Ningakhange nasone sabantwini ningakhange nenziwa niks. Kwelinye icala ndinayo into ethi ningabona indlela izinto zenu ezinovuleka ngayo. Phofu ke kwicala elinjalo ngothetha njena nangabantu nje bebonke. Akho nto ibaluleke njengoxabisa umntu. Uba uyamhlonipha umntu umxabisile umntu ubokho ujonge. Yiyeke uba abantu banjani na. Yiyeke into abantu banjani na. Lutsha kubalekile ukuxabisa abantu abadala. Xabisani abazali benu. Hayi andifuna uxoka mna xa ndisithi gqi ngomntwana ebulela umzali inhliziyo yam hayi imini yonke ayibi right. Imini yonke ayibi right. Xa ndimamele umntwana ereyipha umzali wakhe hayi andifuna uxoka ikhona into evela indehlele nje emzimbeni wam. Ndinazo izinto ezimanyukunyezi mna endivele ndiqomba zivele njena kushukuma umzimba wam wonke xa ndiziva. Ukhala njani umzali wakhe akhaliswe nguwe? Uvela phi naye? Ubuya phi nawe ekuthwele umzali wakho? Ukhala njani inyembezi umzali akhaliswe nguwe? Kwenzeka njani lutsha ubumzali akhala akhaliswe nguwe? Zehla inyembezi ekhaliswa nguwe. Iyayenzeke njani? Iqala ngaphi loo nto lutsha? Iqala kuya kuthini? Kanilumke lutsha. Siyayazi uba zininzi into ezikhona phandle kodwa nani qaphelani. Qaphelani lutsha.